muvandimwe, reka ndakugendera inama nziza cyane. Igicaniro cyawe ubaka igicaniro cy'amasengesho y'ubuzima bwawe. Haleluya. N'umwansi wawe arakuvugishwaho ibyiza, umwansi wawe. Haleluya. Nariko ndasoma Shalom bakundwa bahori CANAAN TV, turabakunda, turabashimira ngene mura mukurikirana ibiganiro byacu mukabisangiza abandi. Umwami Yesu abahezagire cyane. Tumaze iminsi turiko turiga hejuru yo gusura gusana igicaniro, tugasenya ibicaniro bitubatswe n'umwami wacu, tugasenya bavandimwe, tugasenya, tugakuraho, tukamenaguraho, tugakomvomvora. Haleluya. Yaravuze ijambo Yeremiya, ijambo ryiza cyane. Yaravuze ngo shiza amajambo yaje mu kanwa kawe, ndagushizeho ububasha bwo gusenya, kurandura, gukomvomvora. Haleluya. Yesu ko twubaka ibicaniro bizosigara bivuga tutakiriho, twubaka umunara w'amasengesho, twubaka ibicaniro. Murake babwire izindi nyungu nasanze mu gicaniro. Uyu ngiye kubabwira inyungu nasanze mu gicaniro. Igicaniro kiza gisenya imigabo n'imigambi ya Satani ku buzima bwawe. Inama za Satani zifata ubusa. Kubera iki? Umuriro w'igicaniro, umuriro w'amasengesho. Haleluya. Inama z'abanyeshari, imitego y'umwanzi ifata ubusa. Inama z'abayitofero zifata ubusa mu izina rya Yesu Kristo mukiza wacu. Haleluya. Dusoma ijambo ry'Imana mu gitabo cya Samweli wa mbere. Igitabo cya Samweli wa mbere igice cya 19 umurongo wa 18. Mwumve ngene imigambi ya Satani zifata ubusa mu gicaniro cyawe wakibereye maso, mu gicaniro cyawe wakibereye maso. Haleluya. Inama z'abanze zimena kazi yazindi za Ahitofero, zazimena kazi yazindi za Ahitofero. Umurongo wa 18. Nuko Dawidi niko guhunga agacika kajirama. Dawidi yarahunze nde? Yarahunze Sauli. Yaramunge kubera iki? Cyagiye yishe Goliyati. Abantu bararirimba ngo Dawudi, ngo Sauli yishe 10,000, ariko Dawudi yishe indiri. Ishari riramuzamukana, aramuhiga atangira gushaka kumwica, ariko kubera igicaniro cy'Imana cyari muri Dawudi. Haleluya. Sauli byaranze kwamushikira, byaranze kwamushikira. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Arahunga, yaramuhunze inshuro nyinshi. Aha rero none ahungira mu gicaniro, ahungira Rama kwa Samweli. Samweli inde? Wa wundi wamusize. Ahungira kwa Samweli, amwiganira Sauli yamugiriye byose. Hanyuma ahagurukana na Samweli baja Inayoti Rama. Baja Inayoti, bagumayo, maze babwira Sauli bati erega Dawudi ari Inayoti Rama. Nuko Sauli atuma abantu gufata Dawudi. Bashitseyo basanga abavugishwa n'Imana bagakama bariko baravugishwa na Samweli ahagaze ngaho nk'umukuru wabo. Maze mwemu w'Imana za kuri zo ntumwa za Sauli nazo zica ziravugishwa. Ahantu haranyoheye bavandimwe. Baje gufata Dawudi. Barasanze basangiye mu gitaro, basanze bari mu masengesho ahantu. Baje abasirikare bafite inkoho. Oh, haleluya. Bagishika muri ico kibanza cy'ubwiza bw'Imana. Haleluya. Tugomba kubaka igicaniro cy'ubwiza, uburyo Satani n'abamburibe bahageze bafatwe n'izo mbaraga z'Imana. Ngo umugwi wa mbere utangira kuvugishwa, abajya abantu. Dawudi araho nawe karahimbaza umwami, kararirimbira Imana ya Israheli. Na Samweli araho nk'umukuru wabo. Abansi baje gufata Dawudi ba mbere nabo ngo batangira kuvugishwa, umugwi wa mbere. Haleluya. Babwira Sauli atuma izindi ntumwa za kabiri, nazo zishitse ziravugishwa. Ya kabiri arongera atumwa izindi ubugira kadatu, nazo nuko ziravugishwa. Intumwa zitatu zari kandi bavuga yuko uyu mugwi wari nk'abantu 50. Babaye 150 bose barafashwe n'imbaraga z'Inayoti Rama. Ndakwifurije guturira Inayoti Rama. Haleluya. Igicaniro cyawe kibi igicaniro cy'Inayoti Rama. Igicaniro cy'Inayoti Rama
n'abansi bawe bazakuvugishwaho ibyiza. Abansi bawe bakuvugishwaho ibyiza. Oh haleluya. Aha. Sawuli rero araheza arisidukira ubwe, aravuga simfata barya Dawudi gusa we, nabarya narungitse bose ndabafata nabo. Araheza arisudukira aja irama, ashika kwiriba rinini giseko. Arabaza ati Samweli na Dawidi bari hehe? Umuntu aramwishura ati bari Nayoti irama. Acagenda Nayoti irama, maze mwemu w'Imana muza ko nawagenda aravugishwa kurinda shika Nayoti irama. Abandi bavugishwa bagishika, ariko Sawuli we yavugishijwe akiri kure, akija bukuruzi, akigera kuri uwo musozi bariko agenda aravugishwa. Haleluya. Narasonye rino jambo, numva nongewe inkomezi zo gucana igicaniro, numva nongewe inkomezi zo gucana igicaniro. Haleluya. Ashitseyo yikiza impuzu ziwe, avugishirizwa imbere ya Samweli arambaraye hasi, yambaye ubusa, yiriza umunsi akesha ijoro, umurango nijoro. Nico cyatumye bavuga bati mbega na Sawuli nawe yarimo avugishwa n'Imana, mbega na Sawuli nawe. Haleluya. Wa mwansi wa mbere wa Dawudi, wa wundi wari waje kumufata, mbega nawe arimo avugishwa n'Imana, mbega nawe aravugishwa. Muvandimwe, reka ndakugendera inama nziza cyane, igicaniro cyawe ubaka igicaniro cy'amasengesho y'ubuzima bwawe. Haleluya. N'umwansi wawe arakuvugishwa ibyiza, umwansi wawe. Haleluya. Nariko ndasoma igitabo cya Daniyeli muri no minsi, ndiko ndasoma igitabo cya Daniyeli. Abantu bagirira Daniyeli shari, babwira umwami, baramubwira ngo mwami, turakwinginze, turagukunda, igihugu cyose kiragukunda, none reka dufate ukwezi kumwe tuzagusenge, tuzabwira abantu bose, tubamenyesha ari umunsi wo kugusenga, ntitugasenga imana izindi, tuzosenge wowe. Aba bantu kubwira umwami gutya ntabwo ari urukundo bari bamukunda, oya, bariko bashaka ico bafatiraho Daniyeli. Baragerageje kurondera amakosa barabura, baravuga nta handi so mufatira ni ku Mana ye. Iyi Mana yiwe niyo bizogenda gute? Reka tubwire umwami. Umwami arabemerera, bandika icyanditswe cy'ubuperesi n'ikintu ngo kitahinduka. Umwami aragisinya, baravuga ngo reka turebe Daniyeli. Naho Daniyeli igicaniro cyiwe cyarafashwe, igicaniro cye kirimo ibigiga. Haleluya. Haleluya. Reka nsome igitabo cya Daniyeli igice cya 6 mbone kubandanya. Igice cya 6 harimo ijambo haleluya nakunze cyane, bagirira Daniyeli shari. Umurongo wa 6, igice cya 6 umurongo wa 6, nuko bakuru n'abaganwa bakoronderera ku mwami Dariyo, baramubwira bati umwami nyaguhoraho, abakuru bose b'ibihugu by'izegera byawe n'abaganwa n'abacamanza n'abagabisha bagiye inama ngo hashigwe icyagizwe cyawe no gushiraho icyanikirizo gihambaye ngo kumara iminsi 30 umuntu wese azogira imana nimwe asaba, cyangwa umuntu numwe atari wewe mugenzi azoterwe mu bwoba bw'intambwe. Nuko rero mugenzi, shinga icyo cyarikirizo wasinye ku cyandiko cyaco, kugira ngo coye kuzohindurwa, kuko ibyagezwe by'Abamedi n'Abaperesi bidahindurwa. Nuko umwami Dariyo asinya ku cyandiko cy'icyo cyandikirizo. Umurongo wa 10, maze Daniyeli amenya ko icyo cyanditswe cyasinywe ajiwe. Haleluya. Kandi amadirisha y'inzu ye yerekeje Yerusalemu yama yuguruye, akomeza gupfukama gatatu ku munsi asenga Imana yiwe ayikengurukira. Haleluya. Kuko yari asanzwe abigenza. Haleluya. Bari bazi ngo arafata Daniyeli kweli. Daniyeli yari afite igicaniro ngo gatatu ku munsi, mu gitondo ngo yaracana igicaniro, mu gitondo yegera umwami we. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Saa 6
akaje imbere y'Imana, ku mugoroba akaje imbere nguko yarasanzwe abigira. Ntabwo byabaye gutyo kubera ko basinye kiriya gicete, oya, yarasanzwe abigira. Mureke mbabwire amakuru meza. Igicaniro giza gisenya izindi mbaraga zose z'umwanzi ku buzima bwawe. Bamenye amakuru ko Daniyeli atasenze umwami Dariyo, baramubwira, ariko umwami Dariyo arakunda Daniyeli cyane. Haleluya. Intambwe nazo zari zimaze iminsi zitarya. Baramubwira ngo mwami, urazi ko icyanditso cy'ubuperesi kidahinduka. Daniyeli rero ntiyasenze. Baramubwira ngo nimumuzane cyo kumuta mu bwoba bw'intambwe. Ariko umwami wagenda babaye cyane ngo kubera yarakunda Daniyeli. Amushikanye mu bwoba bw'intambwe, marayika w'umwami Imana bayahageze. Haleluya. Arazifata. Umva ndakubwira, igicaniro cyawe kizahindura ubusa imigabo y'abasi bawe. Bari bazi ko Daniyeli afira mu bwoba bw'intambwe, naho dubwira marayika w'umwami Imana yiteguye gutabara abari ku gicaniro. Hariho marayika yiteguye gutabara abari ku gicaniro. Uri ku gicaniro, hariho marayika yiteguye. Haleluya. Yiteguye guhindura ubusa imigabo n'imigambi ya Satani ku buzima bwawe. Daniyeli baramufata bamutera muri rwa bwoba bw'intambwe. Ashitse hariya, za ntambwe marayika raho yazifashe, Daniyeli arasinzira. Aguma himbaza umwami wiwe hariya. Ngo Dariyo agiye kuryama buri tiro. Mwiyumvire namwe, umwami yamutaye mugabo buzitiro. Ngo azinduka mu gitondo kare ngo arahamagara ngo Daniyeli mukundwa w'Imana, uracyariho? Ngo Daniyeli aravuga ngo mwami we, ngo ndacyariho. Ngo nabonetse n'imbere yawe nta cyaha, ngo n'imbere y'Imana yaje. Haleluya. Ngo aravuga ngo nimumuzane Daniyeli nimukureyo. Hari akantu karyoheye Dariyo yakoze. Dariyo aravuga ngo nimuhamagare barya abantu bamureze nabo, turebe Imana yabo nabo, dupeze ubushobozi bwabo nabo, turabe ku bicaniro byabo nabo byo barindira hariya, turabe ko hari igicaniro cyo bazigamira hariya. Ngo barabazana, barabegeranya n'imiryango yabo, babata muri rwagobo, ngo intambwe zabasamiye mu kirere, zabasamiye mu kirere ku buryo kubera zimaze iminsi zitarya. Amakuru meza ndakufitiye naya, igicaniro uri kuracana none, umuriro uri kuracana none. Daniyeli yawucana kangahe? 3 ku munsi, mu gatondo, saa 6 ku mugoroba. Inama zirakorana uburyo atazi, ariko kubera igicaniro cye, kubera igicaniro cy'amasengesho yubatse, inama za Satani zahindutse ubusa ku buzima bwiwe. Reka ndakugendera inama nziza. Cana igicaniro. Inama z'umwanzi. Sawuli yaje gufata Dawudi, asanga imbaraga ziri aho hantu bitokunda. Umwamikazi Esiteri yari amaze ukwezi kose atarenguka imbere y'ubwami. Ni mu mico yabo niko byagenda. Ntabwo yagenda ku mwami uko yishakiye, ariko amaze kumva yuko hari inama zo kwica bene wabo, amaze gusenga iminsi 3, ararenguka umwami atamutumye ko. Ngo umwami akimubona, umwami akimukubita amaso, ngo aramubwira ngo mukundwa, nikushaka naho cyo bari igisate cy'igihugu nakiguha. Kubera iki? Hariho ubwiza bw'Imana bwari kuri we. Igicaniro cyawe kizakunekereza inama zose z'umwanzi. Igicaniro cyawe kizaguha ubundi bwiza. Igicaniro cyawe kiraguha gukundwa. Igicaniro kizakiduha gukundwa bavandimwe. Igicaniro kizakituzigamira ibyacu. Igicaniro kizakituzigamira umugisha wacu. Igicaniro kiratuzigamira ibyacu. Haleluya. Ndakwifurije gucana igicaniro cyawe. Haleluya. Imigabo n'imigambi ya Satani ihinduka ubusa. Dusenge. Turagukunda mukiza wacu, duha imbaraga. Daniyeli yasenga 3 ku munsi. Buriya bwami bwa Dariyo n'abarya bansibe, iyo bamenya kino gitaramo Daniyeli yari afite, ntibari kuza gukugwa n'isoni. Urya muriro cyacobo bari bamutayemo, nabo bakibashizemo. Intambwe zabasamiye mu kirere. Uduha umuntu wese uri kurumviza buno butumwa imbaraga zo gusara igicaniro, inama z'umwanzi zihinduka ubusa. Icubaro garukire mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Amen.